Au large, dans la mer, l'eau est bleue comme les pétales du plus beau bleuet et transparente comme le plus pur cristal. Mais elle est si profonde qu'on ne peut y jeter l'ancre et qu'il faudrait mettre l'une sur l'autre bien des tours d'église pour que la dernière émerge à la surface. C'est là, tout en bas, que les habitants des ondes ont leur demeure. Mais n'allez pas croire qu'il n'y a là que des fonds de sable nus et blancs. Non, il y pousse des arbres et des plantes les plus étranges, dont les tiges et les feuilles sont si souples qu'elles ondulent au moindre mouvement de l'eau. On dirait qu'elles sont vivantes. Tous les poissons, grands et petits, glissent dans les branches, comme ici les oiseaux dans l'air. À l'endroit le plus profond s'élève le château du roi de la mer. Les murs en sont de corail, et les hautes fenêtres pointues sont faites de l'ambre le plus transparent. Le toit est en coquillage qui se ferme et s'ouvre au passage des courants. L'effet en est féerique, car dans chaque coquillage, il y a des perles brillantes, dont une seule serait un ornement splendide sur la couronne d'une reine. Le roi de la mer était un veuf, et ça depuis de longues années. Sa vieille maman tenait sa maison. C'était une femme d'esprit, fière de sa noblesse. Elle aimait infiniment les petites princesses de la mer, les filles de son fils. Elles étaient 6 enfants charmantes, mais la plus jeune, la plus jeune était la plus belle de toutes. Sa peau était fine et transparente, tel un pétale de rose blanche, et les yeux bleus comme l'océan profond. Mais, comme tous les autres, elle n'avait pas de pieds. Son corps se terminait en queue de poisson.